Ih hlang laengz nyanc lai. Fungc suiv baav lo. Naaiv. Cietv nyei tin aac, muonh oix. Suiv yiem aac, liouh. Gorngv banh njormh maiv gorngv daaih. Guanh naaiv maiv zeiz gan jienv, yie fai mv zeiz mv duqv nyungc. Ga'yiemc zienx meix baav maah, ginh nor. Qiex nangv daaih oc. Ga'nyiec maux gorx buoz haic. M'zeiv mueiz bieqc oc. Kangx daaih liuz oix taux Nyutc hungh ndiev dinh nor, nyutc oix, hungh oix. Gorngv haaix nyungc ganh ong nor. Gorngv mouc jiex yie naaic nzauh, yie Ga'ziouc zoix daaih, Ga'laengx kouv njiec baav maah, Taaix baeqc faam maah, gaengh oc. Njiec dongh koiv baaix zaangc luongh hungh. Ga'bungx suiv Yangh luangh mbiv zunv liuz, nyutc hungh mbiv dinh naaiv, jiex bungx diev maah, o tan. Haaix yaac kuonx naaiv gorngv mv duqv nyungc. M'suiv laangc aac, yaac Gorngv noic dangv sin nqaaic suiv hapv liuz, ziouc haengh tin ndiev mouc nyienv in. Zoux maaih buoz haic liangx zeiv mueiz houv lauh, yiem maengx cuotv nyienv in. Mengh gingx ziux nzoih tongx tin ndiev mouc nyienv gitv puix douc nyienv in. Yietv fiem faam baav nyienc luonc zeiv, oix gapv ziangh sorngx mouc couv jiouc. Nqaeqv ngaanc siou hiaangx baaix singx ziouv, siou baav ndaanh hiaangx siou yietv uix louh. Buoz haic nyinh siou hiaangx baaix kuiv in, fangx gauv duqv fangx linh. Zeiv mueic zingh daaih weih huon gapv, cien ziouc kuaaiv dorv zaangc sienh bin. Sen zoih sen gorx dongh guaax mouc mengh fingx, yietv gorx dongh guaax meih hiuv ninh. Ziangh doz zamv nqoi porv liangx ninh, siou daaih liouh buonv zeiv nyienv in. Faatv zaangc cing sen ziangh yiuh fingx, faatv njiec douz deix duangc ziangh fingx nyienx, ziex fingx orqc nyienx. Meih naaiv gengh koi nzengc, yie naaiv yaac mv mangc nyei taux lauh loh. Faatv njiec deix oc, gorngv liangx faam nyei doz zoux se naaiv, o dauh oix. Cuotv fiev o in. Jangx naaic se o dauh kuv gaeng zuangx yaac maaih nzauh. Baeqc benx yaac maaih nzauh laangh oc. Yiem weic faam ninh muonc cieqv. Tin daaih o, hanx o, mouc o, laangh o. Dauh maengc yie naaic nzauh. Ndorn nyei, ndorn nyei. Ndorn nyei, ndorn nyei, ndorn nyei. Buoz jienv nor se naaic, mv haih an điện thoại. Lorngx jienv yienv naaic. Gorngv bienh corng aac, mouc haic oc. Dauh singx maengc aac, o, ziepc maah, tan. Ga'mauc zuiz yiem naaic baengh aac. O, din. Zingx zuqc haiv jiex tuix liuz zaeuc o, youc taux orn naaic maac cietv saengv o, ziouc youc taux orn naaic maac daaih koiv ngaanc meix buangh laangc cietv naaic ziouc zunh yaac maac youc. Ga'yiuc nyanc mbeix zoih o, fun. Mauc jiex mbeix noic aac, o, hungh oc, o, zunh uix. Naanc dauh weiv guiex ziepc maah. O, ndaaih aac, ndaaih aac, ndaaih koiv. Ziouc zeiz o, maaih o. Yie gorngv mingh yietc zorqv duqv daaih yietc longc jiex longc laah. O, zunh aac. Yaac naanc oc, dauh oc. Diemv diemv ei lorz gorngv Ga'yiuc nyanc mbeix zoih oc. Bun aac. Nzoih bun ei jiex cangv laangh oc. Zunh zaangc mbuo houv bun aac zoux. Zaangc dangv mbuo houv oc, maaih aac. Fai se gorngv tov laac. Daaih mbaaih aac, oix nyunc nor, zong dangh nyunc oix, o bun. Hiaang yietv aac, o lauh, jaax deix baac zoux zaqc gorngv camv yaac maiv dongh. Meih ging naaiv faam o nyietv oix, zunh taux oix ngaanc oix zeiv oix. Liuz meih. Gorqv gorx mbe duqv naaic nquin aac, yoc, yoc. Gorqv gorx zeiv o fun. Duqv nquin oix, oix, mouz yaangh gauh saeng oix, dauh.